Sayğılı seyircilerimiz, bugün de Ramazan bereketi yayınımızda sizni selâmlaymız. Bu eyecan tolu künlerni beraber yaşamaq bizni hoşnut ete. Biz ise bütün ATR telekanalınıñ hadimleri iftar aqşamıñıznı yaraştırmağa aşıqamız. İnsan Yüce Rabbine itaatınen, teslim olmasınen, qaderine iman etmesinen birlikte, etken işinde iradesinen, tırışqanlıqnen ögüne qoyğan maqsadlarına irişmesi içün ğayretinen sayğı-diger qazanır. İslâm dinimizde insan içün sayğı-diger qazanmasında pek çoq fırsatlar bar. Bu fırsatlarnı qaçırmayıq, qullanayıq ve ögümizde yañı imkâniyetler, ğalebeler peyda olmasını köreyik. Bunı bir insan da yapa bilir, eki de, lâkin tasavvur etiñiz, bütün halq bunı yapmağa tırışsa, nasıl yeñişlerge irişirmiz? Bugün yeñişlerge irişmek içün fırsatlar aqqında subetimizni başlamazdan evel, subetimizni yaraştıracaq ocamıznen diqqatıñızğa avale etem. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Ayder oca, men fırsatlar aqqında ayttım. Yani fırsatlarından biri bu namaz ibadetidir. Namaz ibadeti biz bilemiz ki, Allahnıñ emirlerinden biri. Amma sual bermezden evel keliñiz namaz aqqında levhanı seyir eteyik. Allahu Ekber. Namaznıñ emiyeti bu dünyada ve ahirette pek büyüktir. Namaz insanlarnı o qadar terbiye ete ki, insanğa vaqıtnıñ qıymetini hatırlata, onı merametlikke çağıra ve ahlâqsızlıqtan qorçalay. Namaz yardımı ile biz Yüce Rabbimiznen bağ quramız. Er bir musulmanğa er kün ayırılğan vaqıtta namaz qılmaq farzdır. Bugünki künde ilim tarafından namaz ne qadar müim olğanını tasdıq olğanını köremiz. Namaz qılğan insanlar sağlam ayat keçireler. Er kün ibadette olğan, yani secdege barğan insan miyine fayda ketire, hafızasını pekiştire, yorğunlıqtan qorçalay. Namaznıñ faydaları soñsuzdır. Eñ esası özümizni terbiyelemek içün güzel usul. Namaz daima insannı tüşüncege daldıra, qulnı yüksek müteberili müminge çevire, doğru yoldan yürmemizni qorçalay, güzel vasıtağa çevirile. Sayğılı seyircilerimiz, añlağanıñız kibi, bizler namaz ibadeti ne qadar müim olğanı aqqında subetleşecekmiz. Siz de subetimizge qoşula bilesiñiz, telefonlarıñıznı açıñız. Ayder oca, yani namaz ibadetiniñ İslâmda yeri nasıl? Euzu billâ, bismillâ ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlillâ. Birinciden, sevgili Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve selâm söyledi ki, Buniyel islâmu alâ hamsin, şehâdetu en lâ ilâhe illâllah ve enne Muhammeden Rasûlullah ve iqâmus-salâ ve ilâ âhirihi. İslâm beş esaslarda, beş rükünde bina oldı, quruldı. Birinci, kelimeti şehâde, Lâ ilâhe illâllah Muhammeden Rasûlullah, ikincisi de namaz. Demek ki, namaz İslâmnıñ ruknıdır, esasıdır. Yani er bir evin esası var. Yani ev esassız qurulsa, tüşülir, dağılıp kitir. İslâm da, İslâm da böyle. Onıñ esası, birden esası namazdır. Bu birinciden. İkinciden, sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyura ki ve ayta, Araaytum enne lev bibabi ahadikum naharan yagtesilu minhu, hel yabqa aleyhi min daran? Nasıl tüşünen, tüşünen, tüşünesiz ki, sizniñ qapınıñ yanında bir nehir, nehir olsa ve o nehirden o er kün beş kere temizlense, onıñ üstüne kirlik qalırmı? Sahabeler dediler, Tabiy ki, qalmaz. Soñra Peyğamberimiz devam ete ve söyley, İşte, buna benzen beş namazlardır. Onlar insanlarnıñ hatalarını, günahlarını silir. Bu ikinciden. Üç, üç, üçünci noqta. İnsan öldükten soñra, qıyamet künü, qıyamet künü, birinci, birinciden esap namazdan çekecek. Yani, inşallah, bu, bu dünyadan musulman olaraq kitse, ve, tabiy ki, epsimiz isteymiz bu dünyadan musulman olaraq kitmege, İnşallah, Alla, Alla hepsimize nasip etsin böyle kitmege. Ayder oca, biz subetimizni devam etermiz, ezan vaqtı keldi. Sayğılı seyircilerimiz, Alla tutqan orazalarıñıznı qabul etsin ve cennetniñ Rayan qapılarına kirmege nasip eylesin. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü en lâ ilâhe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resûlullah. Eşhedü enne Muhammeden Resûlullah. Hayye ales-salâh. Hayye ales-salâh. Hayye alel-felâh. Hayye alel-felâh. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı seyircilerimiz, bizler bugün namaz ibadeti ne qadar müim olğanı aqqında subetleşemiz. Yani, Ayder oca, devam etiñiz, namaz ibadeti nasıl dinimizde müim yerni ala? Üçünci noqtada toqtadıq biz. Demek ki, hadis-i şerifte keçiy, insan qıyamet künü esap çekkende birinci, birinci, birincini Allahu Teala ondan ne soracaq? Namazı soracaq. Namazı nasıl oldı? Bu qulun namazı nasıl oldı? Ve onıñ namazı qabul olsa, qabul olsa, sair amelleri de, sair işleri de, sair ibadetleri de qabul olunır. Amma namazı qabul olmazsa, sair amelleri de öyle de qabul olmayacaq. Ayder oca, siz şimdi añlatasıñız namaz ne qadar müim olğanını. Yani bir çoq insanlar aytalar ki, men Allahqa inanam, asıl da menim imanım yüregimde, bu yeterli. Böyle insanlarğa ne aytar ediñiz? Tabiy ki, İman yürekten başlay, amma iman yürekten, yürekte bitmey. Yani biz işlesek, bütün kün çalışsaq, neme, aş azırlasaq, amma onı aşımasaq, toymaycamız, doğrumı? Bu örnek işte böyle de, namaz da ve sair ibadetler. Yani iman tek, tek yürekten olmay. İman tasdiqul lisan, tilnen tasdiq etmek, qalbnen iman, iman olmaq, iman etmek ve bedeniy olaraq, yani fiil yapmaq. İman üç şeyden ibarettir. Onıñ içün bu, bu yeterli degil. Ve men ne, yani ne isteyim söylemege dan, namazı terk eten, red eten küfürge yaqlaşır. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyura ki ve söyley, El-ahdu'l-lezî beynenâ ve beynehumu's-salâ, femen terekeha feqad kefer. Bizi ayırılğan tavsiye onlardan, kimden? Kâfirlerden, yavrulardan, nedir? Namazdır. Onı bıraqğan, bıraqğan, yani red etip bıraqğan, küfürge tüşer, kâfir olur. Böyle bir hadis var. Soñra Ömer radıyallahu anhu dedi ki, Lâ hazza fil İslâm limen tereke's-salâ. Namazı terk eten, namazğa terk eten İslâmda bir nasip qalmadı. Soñra İbn Abbas radıyallahu anhu söyledi ki, Âhir mâ tefkadûne min dînikumü's-salâ. Soñra coyğan şeyiñiz dininizden namaz olur. Ve soñra İbn Abbas devam ete ve söyley, Ve eñ şeyiñ soñru qayıp etilse, demek ki, yoq oldı, kitti. Bu pek müim mesele, onıñ içün ve hatta bizim mezhebimize köre, yani Hanefi mezhebimize köre, onı bilmek de kerek, yani insan, musulman namazı terk etse, onı hapishanege qoyalar. Hapishanede tura. Hanefi mezhebimizge köre. Ve eñ esası, biz Allah ögünde esabını berecekmiz. Bilesiz, Dane, sizden soracaq olam. Şükürler olsun, bugünki künde bir çoq insanlar endi namazğa turalar, ibadetlerini yapmağa tırışalar. Lâkin öyle fikirler yüz bere ki, meselâ, bir bir insan işte bulunsa, namazını qılmağa utana, ayta, men bütün namazlarını, qaçırğan namazlarını evde qılarım. Bu doğrumı ya da yoq? Tabiy ki, bu doğru degil. Niçün? Çünki er bir ibadetniñ qabul olması içün iki şart, iki şarta uymaq kerek. Birinci şart, ihlâs, yani niyet, ihlâslı niyet, Allah rizası içün olmalı kerek. Bu birinci. Ekincisi de, yani yapqan fiil, yapqan ibadet İslâm dinimizniñ qurallarına köre yapılacaq. Endi namaz aqqında laf etsek, namaz aqqında Rabbimiz ne ayta Quran-ı Kerimde? İnna-s-salate kânet alel-mu'minine kitâben mevquta. Namaz müminler içün qılmasını, yani belli bir vaqıtta farz oldı. Belli bir vaqıtta. Onıñ içün vaqıt, yani qaçır, qaçırma, qaçırmaq namazları bu, bu günahtır. Ve başqa bir ayette Rabbimiz ayta ki, Veylül lil musallin, keder namaz qılğanlarına, namaz qılğanlarına, nasıl namaz qılğanlar ve keder ona. Ellezine hum an salatihim sahun. Yani, tebyin ola burada, Rabbimiz añlata, Ellezine, onlar ne yapa? An salatihim sahun. Yani namazları ihmal eteler, öz vaqtında qılmaylar. Añlaşıldı. Ayder oca, vaqtımız biraz sıñırlı. Qısqadan şunı añlatıñız, yani bizler şimdi Ramazan ayını yaşaymız, teravih namazlarğa cemaatımız çoq qoşula, yani teravih namazınıñ emiyeti nasıldır? Teravih namazı, bu ziyade bir namaz, yani fazlardan. Farzlardan degil, bu sünnettir. Mezhebimize köre 20 rekâttır. Tabiy ki, bu namazlar pek önemli, çünki aynı hadis-i şerifte biz söyledik ki, birinci esap çekken namaz aqqında olacaq. Ve ondan soñra insanıñ farzları yetiş, yetiş, yani az olsa, Rabbimiz diyecek, baqıñız, yani başqa bir ziyade namazlardan bu, bu qulum ne yaptı? Yani başqa bir namazlardan var olsa, o namazlarnı alacaq ve farz namazlarnıñ yerine qoyulacaq. Ve söyledik ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söyledi, Men qama Ramadan, kim Ramadanda qiyam etti, yani namazları qıldı, gece namazı, taravih qıldı, İmanen ve ihtisaben, yani Allah'ın sevabına inanıp ve Allah'ın sevabını içün qazanmaq içün, ğufira lehu ma teqaddeme, onıñ yapqan günahları silinir. Ve teravih aslında arap kelimesi tarviha degen kelimeden kele. Tarviha demek ki, raatlıq. Aslında raatlıq ketiren namaz. Bu qısaca. Çoq sağ oluñız, kerçekten de namaz ne qadar emiyetli olğanını añlattıñız. Ayder ocam, sağ oluñız bizim programmamızğa kelgeniñiz içün, Allah sizden razı olsun ve eñ lâyıq şekilde mukâfatlandırsın. Bizler ise, sayğılı seyircilerimiz, programmamıznı devam etemiz ve er vaqıt kibi er kün bizlernen semetdeşlerimiz bağlana. Bugün iftarnı Sudaqta Gülsüm hanum ve Muhammad bey keçireler, biz ise olarnen bağlandıq. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz ve cumalarıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizge Sizge de mubarek olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Yani şimdi Ramazan sevinçini yaşaymız. Nasıl Ramazan kete, sizde nasıl duyğular doğura? Allağa çoq şükür, yavaş-yavaş kete. Oraza tutayıq, avalar Alla qabul ete. Yengil-yengil tutayıq, Allağa çoq şükür. Maşallah, Alla qabul etsin. Yani köremiz. Sağ oluñız, sağ oluñız. Sizge de ve bütün qırımtatar milletimizge Ramazan ayı hayırlı olsun. Ya. Sağ oluñız. Yani köremiz ki, Sudaq halqı daima qardaşlıq müitini saqlamağa tırışa, yani bunıñ sırı nede saqlı? Elbette, biz sudaqlılar bir-birimizni tutmaya tırışamız. Tek sudaqlılar degil, bütün qırımtatar milleti bir-birini qorçalay, bir-birini tutmaya tırışa. Onıñ içün biz varmız ve olacamız, inşallah. Siziñ arañızda men körem ki, milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri olğan Münire hanım Halilova bar. O, Taşkent protsessinde pek faal iştirak etti. Yani KGB-niñ eñ acı eziyetlerini kördi, çekti. Yani Münire hanım, eger bugünki künnen qıyaslasaq, ne dersiñiz? Selâm aleyküm, ürmetli vetandaşlar! Ramazan ayı birinciden hayırlı olsun! Allaya şükür, bu günlere gene keldik. İnşalla, biz, men körgen şeylerni bir kimse başqa körmesin. Biz çoq şeyler kördik. Bizi on beş daqqada Qırımdan çıqardılar. Bizim yolumız pek uzun edi bunda qaytmayaq. Çoq şeylerden çıqtıq, çoq şeyler kördik. Amma, inşalla, gene de Vetanımıza keldik. Gene de Bütün halqımıznen top top yaşayıq gene de. Şimdi başımıza gene böyle vaqialar keldi. Şimdi bu vaqialardan biz gene de qorqmayıq, biz gene de bundan çıqarıq eta. Men qorqmadım, halqım da qorqmasın. İnşallah, biz qaytır, biz özü Vetanımızda. Yaşasın bizim Qırım halqımız. İnşallah. Qırım bizim olacaq. İnşallah, amin, amin. Biz bilemiz ki, Sudaq halqı 18 mayısında öyle bir avto yürüşnen çıqtı, bir çoq areketler yaptı ve men asıl da sizni hayırlamaq isteyim, çünki siz mahkemede yeñdiñiz, bu da Sudaq halqınıñ bir yeñişidir. Ve siz bu olğan vaziyette semetdeşlerimizge nasıl bir tevsiyelerinen bulunır ediñiz? Er biriñiz ayta bile. Biz tevsiyelerde qatnaştıq, er kün bardıq, to sudlarımız oldı, to olmadı, to qaytmız, to ne, toplaşmamız, no bizim halqımız gene de birlik, gene de toplaştıq, gene de bardıq, gene öyle bir şeyler olsa, gene de varırıq, biz bir şeyden qorqmayıq. Bizi qorqutuylar, no biz qorqmayıq vse ravno, biz özü yurtumızda, biz özü vetanımızda yaşayıq. Men istegim, bizim halqımız birlik olsun. Ya Rabbim, Alla epimizi qorçalasın. Devam etiñiz, aytıñız, aytıñız. Men isteyim, bizim halqımıza çoq-çoq quvet verirsin Allah Taalâ. Epsimiz toplanıp, able oturıp, epsimiz, ştob, epsimiz qattı yerimize oturdıq, yahşı epsimizi kördik. Bir olayıq, bir, bir, av, Yumruq kibi olayıq. Men öyle isteyim, ştob bizim halqımız iç öyle toprağa urmadı özüni. Biz inşallah Vetanımızda inşallah. Endi qısmet olsa, anam dediği kibi, biz bir şeyden qorqmayıq i qorqmacaq. Biz evimizde. Onıñ içün epsimize, bizim milletimize, halqımıza deyim işte, İnşallah Allah Taalâ var tepede. İnşallah O ep şeyleri tınçlatar, ep şeyleri yer-yerine qoyar, inşallah, qısmet olsa. Onıñ içün halqımıza birinciden sağlıq, selâmetlik, birlik isteyim, işte, avle neler söyleyim, işte. Menim dülber halqım, bir şeyden qorqmañız, bir şeyden arda qalmañız, er bir yerde iştirak etiñiz. Bizi qorqutmadılar, qorqmaycaq, i qorqmadıq, i qorqmaycaq. İnşallah, Qırım bizim, bizim olacaq. Amin. Biz öz yerimizde yaşayıq, öz yerimizde, öz Vetanımızda yaşayıq. Bizi bir kimse bir şey, bundan bize endi 44-nci sene endi olmaz. Çoq-çoq sağ oluñız, maşallah sizge, Allah sizden razı olsun, kerçekten de pek güzel sözlerni ayttıñız, bir şeyden qorqmayıq, areketlerde bulunayıq, olğan şeylerge pervasız qalmayıq. Sağ oluñız, biznen bulunğanıñız içün sizge can-yürekten minnetdarmız. Siz de sağ oluñız. Razı olsun, sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler programmamıznı endi yekünleymiz. Men ise şunı aytmaq isteyim, halqımızda güzel bir ata sözü bar, yani er şey cemaatnen yaraşır, dua merasimlerini, toy-dügünlerni soy-aqrabanen, cemaatnen yaraştıramız. 12 aynıñ sultanı Ramazan ayı künümizde eken, keliñiz onı da yaşatayıq. İftar sofralarında toplanayıq, teravih namazına qoşalayıq. Allah Taalânıñ biz qulları içün yaratqan fursatlarını qaçırmayıq. Dualarımızda yalıñız özümiz degil de, uzaqta olğan din qardaşlarımıznı, sevdigimiz dostlarımıznı añayıq. Yañlızlıqla olğan ve cemaatnen birleşip dua etkeniniñ alıp teessuratlarını qıyas etip olurmı? Ya Rabbim, halqımızğa cemaat sevinçini yaşat. Sana namazında itaat etip secdege barğanlarnıñ ruhiy coşqunlığını arttır. Sana sevgi beslemege yardım et. Vatanına, milletine, ümmetine faydalı ve parlaq şahslardan eyle. Bugünki yayınımız soñuna keldi, sayğılı din qardaşlarım, sağlıqnen qalıñız, Allahqa emanet oluñız. Ey Yüce Allahım! Bugün de ellerimizni dua ile köterip, Saña yalvarmağa imkânımız oldı. Saña şükürler olsun! Allahım! Sıqıntı vaqıtında Seni hatırlağan, sevingen vaqıtında Saña şükür etken qullarıñdan eyle bizni. Allahım, Sen bizlerni isyan ettirici faqırlıqtan, kibirlendirgen zenginlikten qorçala. Qazanğan qısmetimiz elâl ve bereketli olsun. Allahım, ey Rabbimiz, bizge dünyada da eyilik ber, ahirette de eyilik ber. Bizni ceennem azabından qorçala. Bizlerni qıyamet kününde sevdigimiz kimselernen beraber cennet bağçalarına kirgiz. Allahım, Sen bizim saibimizsiñ. Em evvelsiñ, em ahırsıñ. Saña olğan muabbetimiz yüreklerimizni ferahlandırıp, ömür boyu tükenmesin.